Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo teman-teman, jumpa lagi di Aryan M Channel. Oke, buat teman-teman yang klik video ini, saya harapkan mudah-mudahan teman-teman masih dalam kondisi sehat walafiat. Dan jangan lupa dukung channel ini dengan cara like, juga subscribe. Baik, di kesempatan kali ini saya akan ajak teman-teman untuk melihat sebuah ulasan video hancurnya bahasa Melayu karena ulah mereka sendiri. Kenapa bahasa Indonesia yang diusik? Oke, seperti apa ulasannya? Sebelum kita berkomentar, kita akan lihat dulu. Pun bila balik sini bunyi it's a good day to die. Tidak ada sekolah Cina di Indonesia. Tidak ada sekolah Cina di Filipina. Tidak ada sekolah Cina di negeri Siam. Tidak ada di Burma. Tidak ada di Cambodia. Tidak ada di Vietnam, di Laos. Tidak ada di Australia. Tidak ada di England. Tidak ada di New Zealand. Tidak ada di Amerika. Tidak ada di Kanada. Hanya yang diadakan ialah di Malaysia dengan pembiayaan kerajaan sendiri. Ini Mat Saleh ni. Mat Saleh daripada Australia. Dalam mesyuarat agung ini dia orang datang nak tengok kita. Tengoklah. Siapa lebih adil, dia ataupun kita? Kenapa dia tak benar sekolah Cina didirikan di Australia sedangkan bilangan orang Cina sudah begitu ramai? Kenapa nak tentukan semua orang yang duduk di Australia cakap strain? Strain tu bahasa orang putih, bahasa English Australia lah, strain. Dia tak tahu kata the rain in Spain falls mainly in the plain. Dia kata the rain in Spain falls mainly in the plain. Kita orang Melayu kata, it is a good day today. Dia kata, it is a good day to die. Ini semua orang Cina yang duduk di sana kena belajar cakap strain ni. Dia pun bila balik sini bunyi it's a good day to die. Kenapa? Kenapa paksa orang ini belajar bahasa Inggeris? Biarlah mereka ada sekolah-sekolah Cina di sana dibiayai oleh kerajaan. Mereka tidak. Kononnya mereka begitu demokratik, begitu liberal. Tapi Malaysia kita benar. Kita beri segala-galanya kepada kaum Cina. Inilah negara yang begitu liberal sekali. Kenapa saya cakap orang Melayu adalah orang paling tidak rasis di dunia ni? Saya pernah buat satu video. Ada kaum yang sokong, ada kaum yang tidak sokong dan nampak jelas antara kaum. Tapi ini pendirian saya diri sendiri. Saya buat satu perbandingan antara Malaysia, Indonesia, Thailand dan Singapura. Dan saya katakan Thailand mempunyai orang Cina yang lebih ramai daripada Malaysia. Indonesia mempunyai orang Cina yang lebih ramai daripada Malaysia. Orang Singapura mempunyai Cina yang populasi dia adalah majoriti di negara itu lebih besar daripada komposisi Cina di Malaysia. Okey? Mana ada sekolah Cina sekarang? Di Siam mana ada? Yang ditaja kerajaan. Di Indonesia ada, di Siam ada, di Singapura ada. Tetapi private swasta ataupun ditaja kecil saja. Malaysia ada. Saya rasa heran sampailah saya membaca sebuah buku daripada Mendiang Lee Kuan Yew, iaitu Prime Minister, Perdana Menteri pertama Singapura. Dan beliau berkata, memang beliau memulakan gerakan untuk hapuskan sekolah Cina di Singapura. Dan apabila Singapura telah bergabung dengan Malaysia pada tahun 60-an, MCA lah yang mempertahankan sekolah Cina. Itu bukan saya yang cakap. Dan kerajaan persekutuan terpaksalah mengakur kepada permintaan MCA untuk mengekalkan sekolah Cina. Itu bukan saya yang cakap, itu Lee Kuan Yew yang cakap. So Melayu boleh terima konsep vernacular. Melayu boleh terima konsep
ada satu bangsa yang dibawa oleh British dan diterima sebagai salah satu bangsa di Malaysia. Mana dapat? Okay, sorry, I nak bagi satu example. Apa berlaku di India dan Pakistan pada 1946? Orang India tak boleh terima orang Muslim. Orang Muslim tak boleh terima orang Hindu. Yang mereka berpisah. 4 juta orang telah mati dalam pemisahan tersebut. 4 juta orang. Apa berlaku di Indonesia pada 60-an dan 1997? Pembunuhan ramai-ramai atas orang Cina. Kenapa orang Cina boleh jadi Perdana Menteri di Thailand seperti Thaksin Shinawatra ataupun adik dia Eng Lak ataupun Somchai Suratyu? Ini semua Cina. Tapi mereka boleh cakap bahasa Cina ke? Mereka ada nama Cina ke? Tak ada. Dia Hakka tau. Barack Obama boleh jadi Presiden United States of America. Dia berasal, moyang dia berasal dari Kenya. Kalau dia ambil nama Kenya, dia cakap bahasa Kenya, orang Amerika akan lantik dia jadi presiden. Kalaulah seorang Cina, dia cakap bahasa Melayu, dia mengamalkan bahasa budayaan Melayu, dia beragama Islam, maka dalam perlembagaan persekutuan dia Melayu, Saudara Zamri, dan dia boleh jadi Perdana Menteri di Malaysia juga. So, apa yang nak menunjukkan orang Melayu ni resis? Kalau dia orang resis, kenapa apa yang apik Cina dapat di Malaysia ni dapat dinikmati oleh semua kaum Cina? Apa yang dapat kita nikmat di Malaysia ni, seluruh dunia punya Cina tak ada. Tak ada sebuah sekolah Cina kerajaan di negara mana-mana melainkan China, Hong Kong, Taiwan dan Macau. Malaysia juga ada. Begitu juga sama dengan sekolah rendah jenis kebangsaan Tamil. So, dalam video tersebut, saya diserang oleh kaum saya diri sendiri. Tapi masa serangan mereka tu, tak tahu dia nak serang apa. Sebab saya cakap fakta. Sampailah ada Akbar punya editor tulis kolom 2-3 untuk support saya. Dia kata, apik Cina, dia pakai nama saya, cakap fakta. Yang korang serang dia tu, serang pasal apa? So, siapa nak kata Melayu ni racist? Melayu is the most non-racist race in the world. Bukan lagi saya nak cakap Melayu is the most bekerjasama punya race in the world. Sorry, dia mungkin ada bawa penindasan sikit. Tapi Frank Swettenham, dalam buku dia, Frank Swettenham ni, dia pernah menjadi Governor General di Malaya. Dia kata, Sultan-Sultan ni, Melayu ni, dia sangat senang untuk bekerjasama. Kalau British nak menakluki, dia first thing dia akan buat, di Myanmar dia buang raja, di India dia buang maharaja, di mana-mana tempat dia nak colonize tu dia buang raja dia. Tapi Malaysia tak payah sebab orang Melayu sangatlah bekerjasama. Oke teman-teman ya, demikian ya sebuah cuplikan video di mana ini merupakan satu kegalauan dari seorang Mahathir Mohamad, mungkin bisa jadi mewakili orang Melayu sebagian di Malaysia. Memang benar kenyataannya kalau di Malaysia itu memang ada sekolah vernakuler di mana oleh Mahathir Mohamad. Hal ini disebabkan karena menghalangi satu perpaduan ataupun persatuan di Malaysia. Kenapa demikian? Karena di sekolah vernakuler ini justru terkesan mengabaikan bahasa Melayu sebagai bahasa nasional. Karena kenapa? Karena sekolah vernakuler ini sebagai bahasa pengantarnya adalah bahasa, tetapi sekolah ini dibiayai oleh pemerintah Malaysia. Ini menjadi kekhawatiran seperti apa yang dirasakan oleh Mahathir Mohamad, karena dalam kenyataannya kebanyakan orang-orang Cina di sana, walaupun statusnya sebagai warga negara Malaysia, itu masih banyak yang tidak bisa berbahasa Inggris ataupun tidak fasih berbahasa Inggris. Dengan melihat video ini, tentunya hal ini tidak terlepas dari sejarah bagaimana pembentukan negara Malaysia ini. Hal ini Malaysia ataupun kaum Melayu, kita tahu kalau kemerdekaan Malaysia itu hasil dari perundingan. Jadi ini satu tawaran, satu pemberian dari British untuk memberikan kemerdekaan kepada Malaysia dengan berbagai syarat, yaitu menerima kedua kaum seperti Cina juga Tamil yang ada di Malaysia, dan setiap kaum ini juga boleh menuntut hak mereka seperti masih bisa untuk bisa mempertahankan bahasa nenek moyang mereka, menuntut hak agar bisa didirikan sekolah Cina. Dan hal ini tentunya menimbulkan permasalahan yang seperti kita lihat di Malaysia sekarang. Orang Malaysia yang mengeluhkan tentang bagaimana
kondisi pendidikan dengan adanya sekolah vernakuler ini yang bisa mengganggu persatuan di Malaysia ataupun perkembangan bahasa Melayu di Malaysia. Oke teman-teman ya, demikian sebuah video yang menarik. Dan menurut teman-teman gimana? Silahkan teman-teman bisa berkomentar. Terima kasih dan sampai jumpa lagi di video berikutnya.